Chemoirũ. Omog̃uahẽva ne rendápe Radionet Acción Paraguay. Imyenondehára misionero Augusto Fernández oĩma nendive. Mba'éichapa ñañemi ko este ára ñakontinuamína ko ejemplo de tahýi. Ha pe oĩ otra cosa avei ñanembo'éva hína ko tahýi la administración rehe. Mba'éichapa ñaadministra va'erã la ñande trabajokue. Mba'éichapa jaahorra va'erã. He'i niko aja pe capítulo 8 pe aja, o sea versículo 8 versículo capítulo 6 versículo 8 pe he'i a continuación ára haku aja ombosako'i hembi'urã ha kóga ra'ỹingue ñemono'õha árape ono'õ hína hembi'urãkuéra. Nde iñate'ỹva, araka'e peve piko reñenose, araka'épa repu'ãta nde rupágui. Péa capítulo 6, versículo 8 y 9. Ko'ápe ajéa he'i pe tahýi ára haku jave ha'e omboatypaite la hembi'urãkuéra. Oñongatupaite hikuái, oahorrapaite hikuái, ani hag̃ua pe ro'y tiémpope osẽ, ndéko pe ro'y tiémpope ndehechamo'ãi ni peteĩ tahýi okorréramo. Nomba'apói la kekẽ ysagukuéra. Porque ha'ekuéra pe veránope omboatypaitéma la ikosakuéra aja ikatu hag̃uáicha opytu'u ha upépe aja ani hag̃ua osẽ pe ro'y tiémpope. Oadministra hikuái. Ajépa iñimportantete ko'ã tekombo'e la ñandéve g̃uarã. Péva ko omoĩ ñande ejemplo tahýi ñanembo'e hag̃ua hína. Mba'épa la ñanembo'eséva? Ani hag̃ua ñande jaipuru vaipa la ñande trabajokue. Heta veces ko ñande ñamba'apo pohýi pe lunes a viernes ha lo mitã oho ojuguapaite hese pe vyrorei. Ajépa cerveza, caña térã ao pyahu ha ndojuguái noñongatúi pe ho'uarã térã pe hasýramo g̃uarã. Chéko peteĩ karai peteĩ extranjero, peteĩ pastor una vez ha'e chupe atantea hag̃ua. Ha'e chupe ajépa ko iñaragán la paraguayo ha'e chupe. Ha opensa'imi ha he'i chéve, no nahániri he'i che, itrabajador noadministrakuaáinte la itrabajokue he'i. Ñandéko heta heseve plata ñagana háicha jaipurupaite voi. Ndaha'éi ku jajapóva peteĩ ahorro'i kóa che rasýramo g̃uarã, kóa katu ág̃a aikotevẽramo g̃uarã, ndajejapói peteĩ ahorro aja. Ha peteĩ persona aja iñintelihénteva oahorra va'erã ha peteĩ ojerovia Ñandejára rehe katu oñongatu va'erã aja ani hag̃ua ojejopy vai. Ñaiméramo kokuépe aja tovéta jareko peteĩ tambor kumanda ha peteĩ bolsa avati morotĩ, kure ñandy, tajareko ryguasu, ryguasu rupi'a, ivaíramo g̃uarã la pórte aja. Ha upe apytépe ikatu jaahorra peteĩ káda semana guare peteĩ 50.000 o 20.000 ñamoĩ oime'ã cuaderno apytépe. Ha ñaimérõ ciudad-pe upéicha ñande sueldo ndovaléi ja'upa, uno jaodevepáma voi, opagapa ha hemby jey cuenta mba'e. Porque ndorekói pe administración aja. Ha ko'ápe ikatu jakopia ko'ã tahýigui. Ha'ekuéra he'i omono'õ pe hakuha tiémpope ha oñongatupaite la hembi'urã pe ro'y tiémpope g̃uarã. Entonces ñande ha'éva peteĩ bueno administradores, upéicha ndajejopyvaimo'ãi voi. Ñande aja peteĩ oĩngo peteĩ ñe'ẽ he'i persona preparado nunca será vencido he'i aja. Entonces ñande jajeprepara va'erã ani hag̃ua jajejopy vai, ani hag̃ua aja jaiko jajeure algo aja ñaikotevẽ jave. Entonces ko este ára ñaaprende ko'ã peteĩ administración ha jaleemi jey ko'ã mba'égui ha nde oime neadministra porãi, oime odevepa voi hína ne cuenta mante heta. Entonces ko'ã rire ekalkula porã va'erã ha tovéta hemby voi ndéve de plata que la ofalta. Ha upéva oikóta aja pe Ñandejárape ñakonoce rupi, ñañembo'e, jajerure dirección ha jaipuru la ñane arandu, ñane inteligencia ha ani jagasta vaipa. Umi oa oñeaumenta va'erã jajugua va'erã ani umi opyta ha okaru va'erã ñanderehe. Ñandejára tandevasa ko teja ára ha tome'ẽ nde entero mba'e ikotevẽva arandu ha tovéta ha'e tahemby nde entero mba'e jakopiami ko'ã tahýigui. Ñandejára tandevasa. Amén. Oiméramo nepytyvõ pe Ñandejára Ñe'ẽ, embohasami ambuépe. Rehendusevéramo ehai 0981 266 639-pe.